Adjuntu Diretór PCIC Adino Cabral hateten, ema na'in-tolu ho inisiál AB, ABS, RK ne'e, PCIC kaptura iha Caicoli segunda mais ou menus tuku 5 lorokraik, tanba hetan keixa husi lezada ne'ebé hato'o iha loron 17 fulan Abríl tinan ne'e. Nune'e iha segunda loron 10 fulan Maiu ne'e, PCIC halo kedas detensaun ba suspeitu na'in-tolu kontinua lori ba iha edifísiu PCIC hodi halo identifikasaun. Horisehik ita halo detensaun ba ema na'in-tolu, mas iha faze de identifikasaun polisiál, tuir ita-nia Kódigu Prosesu Penál. Ita lori sira mai, inisia husi lezada, mai halo keixa iha PCIC, iha ita-nia servisu pikete. Tanba identifika, ajuda PCIC para atu identifika nia sasán sira ne'ebé maka lakon. Entaun, polísia sientífika ajuda ita konsege identifika, utiliza meius eletrónika, ita identifika paradeiru sasán sira ne'ebé maka lakon ou ema na'ok. Husi ida-ne'e mak lori, no fim ita deskobre duni iha sasán sira ne'ebé mak ema ne'e na'ok, i fa'an tutan fila fali ba ema seluk. I ema sira ne'ebé mak sosa buat ne'e, sira la iha koñesimentu. Depois ita rona sira, sira la iha koñesimentu kona-ba sasán ne'e nia orijen ne'e mai husi ne'ebé. I sira boa vontade entrega sasán sira ne'e ba polísia. Katak sasán ne'e sasán na'ok nian. I autór sira ne'ebé mak na'ok, ita lori mai halo identifikasaun polisiál 12 horas do tempo. Tanba situasaun ida-ne'e la preenxe ona ba flagrante delicto. Entaun ita halo identifikasaun ba sira. Depois ita sei partisipa ba auto notísia ne'e ba Ministériu Públiku. Konforme lezada aprezenta, katak iha osan no montante ne'ebé ita-boot ne'ebé sira foti, maibé ne'e orsida husi faze investigasaun mak bele deskobre ida-ne'e por detalhamentu. Oras ne'e daudaun suspeitu sira-ne'e PCIC liberta ona, tanba halo de'it identifikasaun durante oras 12, maibé auto notísia ba kazu ne'e PCIC sei hato'o ba Ministériu Públiku. Telemóvel ne'ebé mak suspeitu sira na'ok mak hanesan iPad, iPhone 1, Oppo A91, Oppo F19, Samsung Galaxy A5, Samsung S9, falta telemóvel rua mak ema sosa lori tiha ba munisípiu seidauk entrega ba PCIC. Napoleão Xavier, Dilma Suzeti, GMN.